Sawv ntxov no ces kuv kuj yog sawv los npaj cov tshuaj kho cov mob sib kis, cov chaw mob tawm paug los yog tias tawm pob yom. Hom thib ib hom ntawd na, hom thib ob kuv xwb tias muaj qhov kub kub chaw mos los kub duav los kub plab mog los, los yog tias kub tej kaj npab tes taw mob mob leeg, caj npab rau tes taw yom, kub kub tes taw yom, hnov kaab nkag hnov ntsaum plev plev na yom. Ces kuj yog hnub no kuv kuj npaj xa thiab na, npaj xa tsev tub tsev me nyuam poob qis no na, kuv kuj xa ib xuv na yom, ib xuv no ces kho yog phov yog ib tug nyob mob rau tsev tub tsev me nyuam poob qis thiab no ces nws kuj tuaj yuav zaum ob lawm, zaum thib ib nws yuav ib taub xwb na, zaum thib ib nws yuav ib taub xwb ces noog tau tias zoo lawm no ces nws rov qab tuaj yuav ib xuv ntxiv yom. Mob tsev me nyuam nws mus kuaj rau tsev mos ces lawv hais tias yog nws lub tsev me nyuam ua pob los yog tias a xej lawm no na yom, lub tsev me nyuam a xej lawm no ces nws tuaj yuav ib taub coj mus sim no ces ub ntaug me ntsis lawm zoo lawm no ces nws tias kom kuv rov qab xa ib xuv ntxiv na ces xws li tias cov no ces kuv kuj xa rau cov lus qhab qub lus qhab tshiab tib si yom, kuv kuj xa rau ib tug uas me muam nyob rau sab Thaib teb thiab yom, xa ib tug rau ib tug nyob rau sab Kaus Lim teb thiab. Ces kuv nyuam qhuav npaj xa rau hnub no xwb ne, ib pliag no ces kuv mus npaj xa yom. Es yog leej twg los hais tias muaj tus mob no los kuj txhob siab deb na, hu xov tooj los tias sau ntaub sau ntawv tuaj nrog kuv tham yog pwb xam tau ib yam nkaus thiab yom. Ces hnub no kuv kuj los ntsib peb sawv daws no xwb yom. Ces nyob rau hauv kuv tus YouTube no ces nej ho xav kom, nej ho xav hu nrog kuv tham tau no ces hu rau kuv tus npawb WhatsApp kiag yom. Kuv tus npawb WhatsApp ces 93148659 no yom. Ces hu rau kuv tus page no yom, kuv tus page no, kuv tus page no yom ces hu ua Teeb Cig Kws Tshuaj no na, Teeb Cig Kws Tshuaj no na. Ces nej sau cov lub npe tshwm li ntawd ces nws thiaj yog kuv yom. Ces kuv mam muab tso rau ntawm no rau nej tau pom thiab. Nej ho yog xav hu nrog kuv tham hauv Face los tau, hu hauv YouTube no tuaj, hu ntawm npawb hu, hu WhatsApp tuaj los tau na. Ces ntsib nej sawv daws li no xwb.